أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Къардашларым, иншааллагь, бугюн ваъза болажакъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманындан берли къабурланы зияратланы гьакъындан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта, имам Муслим гелтиреген гьадисде айта: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها». Мен сизге башлап янгы дин гелгенде, ислам дин янгы гелгенде, сизге мен къабурлагъа бармагъа къоймай эдим. Гьали энни эсе «زوروها» деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьали энни эсе зиярат этигиз къабурлагъа деген. Къардашларым, зиярат деген сёз арапчадан переводун этсек, орусча айтгъанлай, посещение деген зат. Посещение могил деген зат. Зиярат деген сёз. О саялгъа о сёзню эшитгенде биревлер паника гётерип гете, зиярат дегенде. Къоркъмагъа зат ёкъ, къардашларым. Зиярат деген зат къабурлагъа бармакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю айтып тура: «Мен сизге ислам дин янгы гелгенде къоймай эдим». Не учун къоймай эди? Неге тюгюл, адамлар янгы иманы гючлю болуп турагъан заман, янгы ханчлардан айрылып турагъан заманы, шо хасият къайтып гелип къалмасын деп айтып, шо къабурлагъа барып ханчларыны къуллукъ этип къоймасын деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къоймагъан башлап. Сонг айтгъан: «Гьали энни эсе барыгъыз», – деген. Неге тюгюл, уже адамлар иманлары къатгъан, юреклери къатгъан. Сонг да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым, Айшатдан гелеген гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дей: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كلما كان ليلتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من آخر الليل إلى البقيع». Айшат рассказывать эте, хабарлай: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени очередим гелгенде дей, гече къалмагъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Бакъи къабурлагъа барып зиярат эте эди. О саялгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этген ишлер бизге де суннат болуп токътай. Уламалар айта, о саялгъадыр дей, къабурлагъа зиярат этмек, къабурлагъа бармакъ, оьлюмню эсгермек, къардашларым, бек яхшы зат, бек макъталгъан зат динде. Сонг да, къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта, асгьабаланы уьйрете болгъан: «Сиз къабурлагъа баргъанда айтыгъыз», – деп: «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية». Аллагьны саламлары болсун сизге, гьей къабур агьлюлер, муъминлер, муслимлер. Аллагь буюрса, биз де сизге къошулажакъбыз. Аллагьу Таалагъа бизге де, сиз саялыгъа да тилейбиз гечмекни деп айтып уьйрете болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Муну да имам Муслим гелтирген, токъташылгъан гьадислерден, къардашларым. Дагъы да гьадиси бар Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور بالمدينة. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинаны къабурларындан оьтюп гетип бара болгъан. فأقبل عليهم بوجهه. Гетип барагъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бети булан бурулгъан, къардашларым, къабурлагъа багъып. Къыблагъа багъып дуа эте деген затда биревлер къабурлагъа бакъмагъа ярамай дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю бакъгъан къабурлагъа багъып. فأقبل عليهم بوجهه, бети булан багъып дуа этген. فقال: السلام عليكم يا أهل القبور. Аллагьны саламлары болсун, гьей къабур агьлюлер. يغفر الله لنا ولكم. Аллагь бизин де, сизин де гечсин. أنتم سلفنا ونحن بالأثر. Сиз бизден алда гетдигиз, биз де узакъ къалмай гележекбиз деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Муну имам ат-Тирмизи гелтире, гьасан гьадислерден, къардашларым. О саялгъа, къардашларым, зиярат деген сёзден къоркъмагъа тарыкъ тюгюл. Биревлер айта, зиярат этмеге ярамай дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю этген зиярат. Зиярат деген сёзню маънасы посещение деген зат. Ондан къоркъмагъа тарыкъ тюгюл, къардашларым, къабурлагъа бармагъа тарыкъ, суннат да бола динде. Сонг, къардашларым, бу зиярат бир суалдыр, дагъы да башгъа суалларыбыз бола, къардашларым, гьали кёп бек яйылгъан. Къабурлагъа баргъанда биревлер ханчлагъа къурайшилер къуллукъ этегенде йимик, бизин бусурманланы арасында да бар дей шолайлар, къабурлагъа барып къуллукъ этеген. أعاذنا الله, Аллагь сакъласын, къардашлар. Шолайлар бизин арабызда ёкъ. Бар деп айтагъанлар оьзлер далил гелтирсин. тарыкъ буса, иншааллагь, биз де гелтирежекбиз далиллени. Иншааллагь, бугюн шону да мен англатажакъман. Биринчи очередь, къардашларым, о темагъа гиришгенчеге мен айтмагъа сюемен, бизин дин гьар заманда да бир-бирибизге дуа этмеге макътап айтгъан. Бир-бирибизге дуа этмеге макътап айтгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабасы Умар асгьаба умрагъа гетип барагъанда айтгъан: «استأذنت النبي عليه الصلاة والسلام في العمرة». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалламдан изну алдым дей умрагъа бармагъа, ихтияр алдым дей. «فأذن وقال: لا تنسنا يا أخي من دعائك». Магъа изну берди дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам, ва айтды дей: «Бизин де унутма, гьей», къумукъча айтгъанда, инишка деп айтгъан. Ухайя деген зат уменьшительный сёз. «Мени инишкам, бизин де унутма дуада», — деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. О саялы, къардашларым, бу гьадислер бизге гёрсете, бир-бирибизге биз дуа аманат этмеге тарыкъбыз. Къайда барсакъ да, яхшы сапаргъа чыкъсакъ да, не ерге гёрюнсек де, яхшы адамланы гёрген сонг, бир-бирибизге дуа аманат этип, яхшы болажакъ. Неге тюгюл, биз оьзюбюз тилесек де, башгъаланы дуалары да, иншааллагь, къабул болмакъгъа возможность бар, насип бар, къардашларым. О саялы бир-бирибизге тилейик, дуалар аманатлар этейик, иншааллагь. Сонг да, къардашларым, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам Увайсул Къарани деп эшитгенлеригиз де бардыр. Увайсул Къарани деп бир адамны айтгъан. Сизге шо гелсе дей, Увайс шунда гелсе, сиз шогъар дуа аманат этерсиз деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам. Атын да айтгъан, къайсы тухумдан экенни, бар затны сыфатлап айтгъан. Ону авруву бар деген, ону анасы бар деген авруйгъан. Анасына къарай, уьстюне къарай анасына. Шо саялы мени гёрюп болмагъан, шону гёргенде сиз дуа аманат этерсиз шогъар деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Умар асгьаба гьаман сайын гелгенде, адамлар, бир делегация бар гелгенде, излей болгъан. Къайда экен шу Увайс деп. Гьар кимге сорайгъан: «Сен Увайсмысан, Увайсмысан?» — деп, гьар гелген адамгъа сорай болгъан. Бир делегация гелгенде, къардашларым, бу адам Увайс гелген болгъан арасында. Умар асгьаба бугъар сорай: «Сен Увайсмысан?» — дей. Увайс ибну Амир деп аты болгъан. «Дюрмен», — деген. «Сен шулай тухумданмысан, палан тухумданмысан?» «Дюрмен», — деген. «Сени проказа деген аврувунг бармы?» — деген. «Бар», — деген. «Сени ананг бармы?» — деген, авруйгъан. Шогъар сен яхшы уьстюнде къарап, аврувларына кёмек этип тургъан сени ананг бармы?» — деген. «Бар», — деген. Шо заман Умар асгьаба, къардашларым, тилеген шогъар дуа этерсен деп айтып. Умар асгьаба, къардашлар, къарагъыз. Умар асгьаба даражамдан оьр буса да, асгьаба буса да, оьзюнден тёбен, тюпдеги даражада адамгъа тилеген, къардашларым, дуа аманат этип. Шондан биз англайбыз, къардашларым, биз бир-бирибизге дуа этмеге тарыкъбыз. Бир-бирибизге дуа аманат этип, дуалар айтма тарыкъ. Аллагьу Таала биз саялы дуа эт деп айтып, шо, къардашларым, суннатгъа гиредир. Сонг да, иншааллагь, къардашларым, гьали баян этежекмен, шо къабурлагъа баргъанда бир-бир адамлар тилей деп айта шо къабурдагъылагъа, Аллагьны валилерине, Аллагьны пайхаммарларына тилей, ширк эте, мушрик деп айта, многобожник деп айтып. Шо герти шолаймы, яда буса тюгюлмю, шону, иншааллагь, баян этежекмен. Гьали биз, къардашлар, вообще билмек учун тюзмю, тюз тюгюлмю бир затны, биз эки де якъгъа къарама тарыкъбыз. Бу ягъына да къарама тарыкъбыз, бу ягъына да къарама тарыкъбыз. Биринчи очередь, ондан алда дагъы да къарама тарыкъбыз вообще оьзю маънасына сёзлени. Ширк деген, къардашлар, затдыр. Орусча айтгъанда, многобожие. Аллагьу Тааладан да къайры башгъалагъа Аллагьны бар гючю шонда да бар деп айтмагъа, Аллагьны сыфатлары бар затны эшите, бар затны биле деп шонда да бар деп айтмагъа, Аллагьдан къайры шо да оьзю кёмек эте деп айтмагъа, шо, къардашлар, ширк деген зат. Гьали къабурлагъа барып, мисал учун, бир адамны, китапларда эсгерген къайсыда, къабургъа барып бир Аллагьны пайхаммарына: «Я Расулаллагь», — деп айтып, мисал учун, «биз саялы дуа эт» дегенде, шу ерде къарагъыз, къардашларым, бирев сама юрегине нияты бармы, Аллагьдан къайры шу оьзю кёмек эте, Аллагьдан къайры шу Аллагь деп айтып, Аллагьдан къайры шу бар затны эшите деп айтып, биревники де ёкъ, къардашларым. Бусурманланы арасында, муъминлени арасында, къардашлар, шолай нияты биревники де озокъда ёкъ. О саялгъа шо адамгъа барып тилегенде адам ширк деп айтып къоймагъа къыйышмайды. Иншааллагь, мен буланы гьадислеринден гелтирежекмен. Биринчи вопрос, вот, оьлгенлер барып огъар дуа аманат этмеге. Гьали биз айтдыкъ чы, дуа аманат этмеге яхшы зат, яхшы иш деп айтып, Аллагьны валиси болсун, ибадатчы адамгъа тилемеге яхшы бола, имеется в виду, дуа аманат этдирмеге. Гьали яхшы, бу савлагъа ярайдыр. А оьлгенлер эшитеми дагъы бизин савлар йимик деп сорасагъыз, къардашларым, иншааллагь, шогъар гелтирежекмен гьадислер. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون». Пайхаммарлар оьзлени къабурларында савдур ва намазлар къыладыр деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бу гьадисни гелтире Абу Яъла. Сонг буса имам Суюти гьасан гьадис деп айтгъан. Сонг буса Байгьакъи гелтирген, къардашлар. Кёп-кёп алимлер бар, муна эсгереген, целый список бар, гелтирген шу гьадисни, къардашларым, шу далилге къоллана деп. Сонг да, къардашларым, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам Миъраж гече, Миъраж гече Аллагьу Тааланы янына барагъанда Муса алейгьиссаламны, башгъа пайхаммарланы гёрген чи. Токъташылгъан гьадислерден, Бухари, Муслимлер, таватур къайдада геле гьадислер. Миъраж гече барагъанда Иерусалимде бары да пайхаммарланы намаз къылгъан. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам савланы арасында. Пайхаммарлар бирсилер уже гетген бу дюньядан, къардашларым. Булар бирче жыйылып, бары да намазлар къыла, бир-бирине сёйлей. Сонг да дагъы да, къардашларым, Муса алейгьиссалам Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан бирче сёйлеген кёклерде. 50 намаздан бизге беш намазгъа ерли тюшюрген. О не маънадыр, къардашлар? Оьлген адам, оьлген адам сав адамдан сёйлей, ругьлары сёйлей, къардашларым, жанлары сёйлей. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Муса алейгьиссалам совет берген. 50 намаздан беш намазгъа ерли тюшюрюп. Оьлген адам пайда гелтирдими сав адамгъа? Гелтирди, къардашларым. О саялгъа эшитегенге бакъгъан якъда, сав адамгъа кёмек этип болагъан якъда, къардашлар, кёп гьадислер бар. Иншааллагь, барын да гелтирежекмен. Сонг да Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам Бадр къазаватдан сонг. Гьали шу гьадис бизге бек пайдалы, иншааллагь. Бадр къазаватдан сонг Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам чыгъып, бары да оьлген мушриклеге атларын айтма башлагъан. Гьей, паланчаны уланы паланча. Гьей, паланчаны уланы паланча. Алдыгъызмы Аллагь сизге айтгъан затны? Биз де алдыкъ Аллагь бизге берген сёзню, сиз де алдыгъыз деген. Ай, биз ислам динде къалдыкъ, биз пайда насип болду бизге, сиз бусагъыз, къарагъыз, жагьаннемге гете турасыз деп Аллагь, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булагъа сёйлеген. Умар асгьаба, баягъы къатты адам болгъан, динни бир ревностный адам болгъан. Умар асгьаба айта: «Я Расулаллагь, неге сен буларны сёйлейсен? Булар чы уже оьлген адамлар, булар чы, всё, битди буланы. Уже оьлюп гетген бу дюньядан», — дегенде, факъала Расулуллагь алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Валлази нафси би Мухаммадин биядигьи», — дей. Аллагьны ант этемен деген. Къарагъыз, къардашлар, Аллагьны ант этип айта. «Ма антум би асмаъи лима акъулу мингьум», — деген. Сиз, дей, олардан эсе бек эшитмейсиз деген. Олар сизден бек эшите деген, къардашларым. Бу гьадисни гелтире Бухариде, Муслимде, токъташылгъан гьадис. Къардашларым, мундан не зат англайбыз? Аллагьны душманлары, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа сав оьмюрю душманлыкъ этип тургъанлагъа Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам сёйлей тура. Гьы, алдыгъызмы? Аллагь айтагъан затны алдыгъызмы деп сёйлеп тура. Умар асгьаба сорай: «Нечик эшите олар сени, я Расулуллагь?» «Сизден де арив эшите», — деген, къардашлар. Аллагьны душманлары сав адамдан арив эшите буса, Аллагьны валилери, Аллагьны пайхаммарлары эшитмейми, къардашларым? Бу тилей деген зат, барып айтагъан зат, о бираз подробный разъяснение эте, къардашлар. Тек оьлген адам эшитеми, эшитмейми деген затгъа шу далил, къардашларым. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам, барыбызгъа да сорав. Бир затны сама абас къайда да айтгъан, просто так айтмагъан, къардашларым. Аллагь Къуранда айтып тура, Пайхаммар оьзюню гьавасындан сёйлемейди, от себя сёйлемейди деп Аллагь айтып тура Къуранда. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам оьлгенлеге сёйлерми, эшитмей болгъан буса? Шо Бадр къазаватда оьлген къурайшлеге, капирлеге сёйлемесе де озокъда. Сонг да, къардашларым, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны биз барыбыз да муна намаздагъы заман, намаздагъы заман аттагьият охуйгъанда барыбыз да айтабыз. Бирев сама бармы айтмайгъан? «Ассаламу алейка айюгьан набийю ва рагьматуллагьи ва баракатугьу». Аллагьны саламлары болсун сагъа, гьей Пайхаммар, деп намазда аттагьиятда айтабыз биз, къардашларым. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинада, къардашларым. Биз нече минг, 5000 километр, 4000 километр бу якъдабыз. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам бизин эшитмей болгъан буса, бизин англамай болгъан буса, биз салам берип нетейик дагъы? Гьарибизге сорав. Расулуллагь бизин эшитмей болгъан буса, о нечик эшите, малайика эшитдиреми, оьзю къулакълары булан эшитеми, о башгъа сорав. Но оьзю эшите чи, етише чи бизин саламыбыз. Оьзю гьадисинде айтып тура: «Инна лиллагьи малаика сайяхина фил арди юбаллигъуни ан уммати салам». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, имам Насаи гелтирген гьадис, имам Агьмад гелтире, Абу Яъла гелтире, кёп имамлар бар гелтирген бу гьадисни. Пайхаммар айта саллаллагьу алейгьи вассалам: «Гертиден де Аллагьны малайиклери бар, сав дюньяны айланып турагъан, токътамай айланып турагъан малайиклери бар дюньяда, магъа мени умметимден саламны эшитдире», — деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьали оьлген адам къабурда буса да эшитмей деп айтып болабызмы, къардашлар? Башгъа гьадисинде айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Ма мин агьадин юсаллиму алайя илла раддаллагьу алайя рухи гьатта арудда салам». Муну гелтире Абу Давудда, Агьмадда. Бу гьадисде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Къайсы адам магъа салам берсе, — дей. — Бириси гьадисде айтды, малайиклер эшитир деп. Бу гьадисде айта: «Къайсы адам магъа салам берсе, Аллагьу Таала мени рухум къайтаражакъ магъа, — дей. — Ва мен шогъар саламны къайтаражакъман», — дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шо затдан адашмагъыз, къардашларым. Иншааллагь, дагъы да гелтирежекмен гьадислени. Бары да булар, къардашлар, Бухари, Муслимлерден, Абу Давуд, Агьмадлар, Насаилер, кёп риваятлар бар. Эшитме де эшитгенсиз бу гьадислени гелтирегенлени. Булар бары да гьавадан алып сёйлемеген, къардашларым. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «حياتي خير لكم، تحدثون ويحدث لكم». Мени яшавум сизге хайыр, дей Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам. Сиз соравлар бересиз, сизге де жавап бере, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «ووفاتي خير لكم، تعرض علي أعمالكم، فما رأيت من خير حمدت الله عليه، وما رأيت من شر استغفرت الله لكم», — деген. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Мени оьлмегимде, бу дюньядан гетмегимде сизге о да яхшы», — деген. Неге? Неге тюгюл сизин амалларыгъызны Аллагь магъа гёрсете, дей. Къарагъыз, къардашлар, биз не амал этсек де, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен бары да амалларыгъызны гёремен», — дей. Аллагь магъа гёрсетип тура, дей, мен къабурдаман да. Эгерден яхшы ишни гёрсем, мени умметим яхшы иш этип гёрсем, гьажи болсун, башгъалар болсун, яхшы иш этип гёрсе, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Мен Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этемен», — дей. «Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, мени умметимдеги адам яхшы иш эте тура», — деп айтып. Эгерден мен яман иш гёрсем, дей Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, яман иш гёрсем мени умметимдеги адамланы, мен Аллагьдан истигъфар тилеймен, дей. Къарагъыз, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къабурдагъы къайда да биз саялгъа истигъфар тилей. Аллагь, геч ону деп. Пайда гелтирмейми, дуа этмейми биз саялгъа? Бу гьадисни гелтире Табарани. Муну гелтире Ибну Касир. Муну гелтире Канзул Аммал деген китапда. Сонг гелтире Гьави, Суютини шаргь этген адамлар. Кёп гьадислер бар, къардашларым. Дагъы да башгъа гьадислер бар. Сизин къардашларыгъыз, къабурда ятгъан къардашларыгъыз, дей. Биревлер просто айтып къойма бола, о пайхаммар деп айтып. Мунда башгъалыкъ ёкъ, пайхаммар болса да, башгъалар болса да, общий геле бу маъна гьадислер. Тек шонча да шолай буса, шогъар да гьадислер гелтирейик, къардашларым. Къардашларыгъызны гьакъында айта тура. Сизин къардашларыгъыз, дей. Гертиден де сизин ишлеригиз къардашларыгъызгъа гёрсетилине къабурлардагъы заман, дей. «فإن كان خيرا استبشروا به». Эгерден яхшы ишлер этсек биз, къардашларым, бизин къабурдагъы къардашлар сююне. Гьадисде айта тура. «وإن كان غير ذلك», эгерден биз яман иш этсек, олар айта, дей: «اللهم ألهمهم أن يعملوا بطاعتك». Гьей Есим Аллагь, шоланы юреклерине сал, шолар ибадат этеген кюйде. Къарагъыз, къардашларым. Къабурдагъылар, къабурдагъылар, пайхаммарлар тюгюл. Бизин къардашларыбыз, къурдашларыбыз, яхшылыкъ этсек, сююне биз саялгъа, яман иш этсек, бизге дуалар эте тура. Бизге дуалар эте тура. Муну да айтдым, эсгердим, ким гелтирегенни, Табарани гелтире деди. Сонг, къардашлар, булай сорав болуп къалма бола. Пайхаммар гьадиси бар чы, алайгьиссалату вассаламны. Инсан оьлгенде уьч амалы къала, бары да заты гете деп. Гьали шу гьадисни кёп гелтире, бизге зай этегенлер кёбюсю далиллени эсгерегенде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: инсан оьлгенде уьч амалы бу дюньяда къала, къалгъан бар заты битип къала. Всё, битди о адамны иши. Биринчиси садакъатул жария. Адам булакълар тартды, асфальт этди, межитге кёмек этди, мадрасалар этди. Бары да халкъгъа не пайда этди? Шо садакъатул жария зувабы гелип туражакъ шогъар. Оьлгенде де намаз этип болмай, бир зат этип болмай, тек гелип тура шогъар. Экинчиси яшыдыр, дей, дуа этеген атасы саялгъа. Атасы саял дуа этеген яш, къардашларым, тарбия берген яш, иншааллагь, сиз саял дуа этежек къабурдагъы заман. Шо да зувабы токъталмай гелип тура. Уьчюнчюсю де адамны илмусудур. Бу дюньядан къабургъа гетгенде де, о дюньягъа гетгенде де, шо адамны илмусу, халкъгъа уьйретген мутаалимлери зувапгъа язылып туражакъ шогъар уьйретген саялы. Гьар охугъан Къураны, гьар охугъан китаплары. Шу уьч затдан къайры, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, къалгъан бар зат токътала дей. Гьали бу гьадисни гелтире бизге далилге, къардашларым. Бу гьадисни маънасы тюгюл, къардашларым, адам уьч затдан къайры бар заты битди, всё, къабурда бир зат да этип болмай деген зат тюгюл. Муна гьадислерде айтып тура чы, адам биз саялгъа дуа эте къабурдагъылар. Муну маънасы, алимлер айтагъанлай, къабургъа ятгъан сонг адам зувабы токъталына, къардашларым, зувабы. Амаллары токъталмай къалмады ола. Зувабы токъталына деп айта алимлерибиз. Неге тюгюл, гьадислер эсгердик чи, адамлар бизге къабурдан дуа эте деп айтып. Пайхаммарлар намазлар эте къабурларына. Гьали адам оьлген сонг зувабы битсе де, къардашларым, амаллар битмей къалмагъа бола. Огъар гьадис гелтирейим. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы бир гече бир палатка салгъан болгъан бир ерге. Гече къалагъангъа палатка яйып, юхлама ятгъан. Къарай, бир жавардан Къуран аят эшитилине. «Табаракаллази биядигьил мулку» деп, Шу гече яссы намаздан сонг охулунагъан Табаракны эшите асгьабасы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Жабардан геле тавуш. Эртен тургъанда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бу асгьаба айта: «Я Расулаллагь, я шу къабур, къабур тюгюл, о билмей гьали къабур экенни. Бу шу жабардан бир тавуш геле эди, Табарак охуйгъан», — дегенде, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам билдирген бу къабур экенни, айтгъан: «Гьиял маниату, гьиял мунжият», — деген. Шо къабурда охулунагъан Табарак деген, шо яшавда да охуса шону, шо къабур азаплардан сакълай, шо адамны насиплилерден эте деген. О саялгъа алимлерибиз айта, шу Табаракны юхламай ятгъанча охуса яхшы деп айта. Неге тюгюл, гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, шу жагьаннемни азабындан сакълай. Къарагъыз, къардашлар, бу гьадисде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам, адамны уьч амалындан ай бар зат токъталына дей. Ай зувабы токъталына. А бу гьадисде буса адам къабурда Къуран охуй тура. Имам ат-Тирмизи гелтире муну. Имам ас-Суюти гьасан гьадис деген, далилге къолланагъан гьадис. Ал къабурда адам, вагь, нечикдир дагъы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам айтгъан чы, къабурда адам уьч затындан ай бар зат токъталына деп. Бу нечик Къуран охуп тура дагъы къабурну ичинде бу адам? Ону маънасы, къардашларым, зувап токъталына. Шо гьадис уьч амалны гьакъында айтагъан. Адамны зувабы токъталына, оьзю охуйгъан намазлар болсун, Къуранлар, Аллагь ниъмат этип берип къоймагъанлы болгъан. Сюйсе, башгъалагъа да пайда гелтирип де бола. Аллагь сюйсе, конечно, озокъда. Къарагъыз, къардашлар, оьлгенлер англамай, оьлгенлер эшитмей деген затгъа дагъы да гьадис Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны Айшат къатынындан гелеген. Бу айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёмюлгенде дей, оьзюню уьюнде гёмюлген чи дагъы. Расулуллагь гёмюлгенде мен опуракъларымны чечип ята эдим дей. Авраты ачылгъан къайда да. Абубакр асгьаба, атам оьлгенде дей, мен шо заманда да авратым ачылгъан къайда да ята эдим парахат дей. Тек дей, Умар асгьабаны къыйырына гёмгенде дей, мен опуракъларым ачмадым дей, къардашларым. Къарагъыз, оьлген адам, бу дюньядан гетген. Айша радияллагьу ангьа не деп айта? Расулуллагь, мени эрим дюньядан гетген сонг опуракъларым чечип парахат айлана эдим уьйде дей. Явлугъун чечип, парахат авратын ачып айлана болгъан. Атам оьлгенде Абубакр къыйырына гёмген, радияллагьу ангьу, тоже ачып айлана эдим дей явлукъну. Тек Умар асгьаба оьлдю, ачмады, къардашларым. Ону затны англата. Оьлген адам англамай болгъан буса, эшитмей болгъан буса, Айшат булай зат этерми? Айшат радияллагьу ангьа гьадислени билмейми эди, Къуран аятланы билмейми, динни билмейми, къардашларым? Къардашлар, биледи чи. О саялгъа шолай къарап, биз бир якъгъа багъып зат этмеге тарыкъ тюгюл, къардашларым. Эки де якъгъа къарама тарыкъ. Бир якъны биз, адам, нечик айта, бир якъны гёрюп, бу якъны ташлап, багъып къала адам. Ширк, там, мушриклер, ибадат этесиз, къуллукъ этесиз, оьлген адам сизни эшитмей, англамай. Энди гьадислерде айтып тура чы, эшите, англай деп айтып, къардашларым. О саялгъа этегенлер этсин, далили оьзлеринде де бардыр озокъда. Этмейгенлер этмей къойсун, бирев де огъар эт деп айтмай чы. Къабургъа баргъанда, гьажгъа баргъанда биревге сама имам бар айтамы, барып Пайхаммаргъа тилегиз деп айтамы, къардашлар? Айтмай чы. Сюегенлер этежек, сюймейгенлер къоюп къояжакъ шо мисалны. Бу гьадисни гелтире, къардашларым, имам Агьмад, шу Айшатны гьадисин имам Агьмад гелтире муну, токъташылгъан гьадислерден деп эсгере алимлерибиз. Оьзлени имамы айтып тура, Ибнул Къайим деп, эшитгенсиздир, Ибнул Къайим деп, оьзлени шейхи бар, салафит деп айтагъан. Шо айтып тура, гертиден де инсан бу яшавдан гетгенде шо ругьу дей, къайда сюйсе барып бола дей, ругьу адамны. Къайда сюйсе барып бола дей, инсанны къаркъарасы бек талаш болмаса да, ругь талаш бола деген затны айта, къардашлар. Къайда сюйсе передвигаться эте деп эсгерген Ибнул Къайим рагьматуллагьи алайгьи. Сонг да, къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам асгьабалары къазаватдагъы заман эсгере муну, Гьафиз Ибну Касир эсгере. Бусурманлар къазаватда «Я Мугьаммада» деп къычыра болгъан. «Я Мугьаммада». Арапча перевод этсе, «Я Мугьаммад» деген зат, «Гьей Мугьаммад» деген зат. Къазаватда «Аллагь» деп къычырмай болгъан, «Гьей Мугьаммад» деп къычыра болгъан. Ибну Касир гелтире муну. Неге къычыра эди, къардашлар? Неге тюгюл, Аллагьдан къайры башгъалагъа къуллукъ эте деген зат тюгюл чю, къардашларым. Муну маънасы: «Гьей Мугьаммад, Аллагьгъа тиле, бизге кёмек этсин», — деп айтып. «Аллагьгъа тиле, биз къазават утсун», — деп айтып. О заман уже Пайхаммар алайгьиссалату вассалам болмагъан. Бу уже башгъа асгьабаланы заманында болгъан. Сонг Иса алайгьиссалам, биз барыбыз да билебиз, Иса алайгьиссалам къыямат гюн ювукъ болгъанда гележек бизге. Иса алайгьиссаламны гьакъындан хабарлайгъанда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Лаянзиланна Иса ибну Марьям». Иса алайгьиссалам гертиден де кёкден тюшежек дей, гележек дюньягъа дей. Имам Магьдилени заманында, иншааллагь. Аллагь насип этсин барыбызгъа да шоланы артында таби болуп, шоланы гёрмеге, я Аллагь. Имам Иса алайгьиссалам гележек дей, Пайхаммар дей. «Имаман мукъситан ва гьакаман адлан», — дей. Бек справедливый судья болуп гележек дей, бек адилли адам болуп гележек дей. «Фала яксиранна салиба». крестни бузажакъ дей. ويقتلن الخنزير, бары да донгузланы оьлтюрежек дей. وليصلحن ذات البين, адамлар арасында маслагьат этежек дей. Бары да шо яманлыкъны тайдыражакъ дей. Сонг къарагъыз, къардашлар, айтагъан затгъа. ثم إن لم قام على قبري فقال محمد لأجبته дей. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, эгерден Иса алейгьиссалам мени къабурума гелип, «Гьей, Мугьаммад», – деп айтса дей, мен жавап бережекмен дей Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Гьали къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Таала обращениябызда, халкъгъа обращениябызда бир этмеге ярамай. Бизде нечик эте? Аллагьу Таала обращенияны, халкъгъа обращенияны бир этип, ширк де къоя. Сен многобожие этесен дей. О тюз тюгюл. Аллагьу Таала обращение башгъача болгъан. Аллагьны алдына биз тёбен болуп, Аллагь бизин есибиз экенин билип, Аллагь бар затны эшите деп айтып, Аллагь бар затны гёре деп айтып. А инсанлагъа нечик бола бизин обращениябыз? Инсан себеп. Аллагь шону пайхаммар этген, шону даражасы кёп, пайхаммар этген яда вали этген, шо себепли биз шогъар дуа аманат этебиз деп, яда шогъар обращаться этебиз деп. Шу ерни, шу разницаны биз англамагъа тарыкъбыз. Гьали къарагъыз, къардашларым, умметни уллу алимлери, гьафизлери, 300-нчю йылларда гьижра, 300-нчю йыл биз билебиз, золотой век деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Булар уьч адам болгъан. Табари болгъан, Ибнул Мукъри болгъан, Абу Шейх деген уьч уллу алим, гьадислер гелтирген алимлер. Булар айта: «Биз Мадинагъа гелдик», – дей. Мадинагъа гелгенде бираз ач болдукъ дей. Бир яс намазы вакътиси эди, ач болдукъ дей. Къабургъа гелдим дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Къарагъыз, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам къабуруна гелип айта: «Я Расулаллагь, аль-жуъ», – дей. «Гьей Аллагьны элчиси, ачбыз», – деген. Къарагъыз, къардашлар, ажайып тюгюлмю? Умметни уллу алимлери, гьадислер гелтиргенлер, гьадислер гелтиргенлер бизден бек билмейми динни? Биз билип къоябызмы бары да динни бек? Не? Шулар бек биле чи, къардашларым. Булар айта: «Ач болдукъ», – дей, Пайхаммар къабуруна барып айтдым дей. «Я Расулаллагь, аль-жуъ. Я Расулаллагь, ачбыз», – деп айтдыкъ дей. Багь, Расулуллагьмы да аш береген, къардашларым? Расулуллагь тюгюл чю бизге аш береген, Аллагь тюгюл бизге аш береген, къардашларым. Нете дагъы бу Расулуллагьгъа барып тилеп? Биз эсгердик чи, къардашларым, оьлген адам эшите деп айтып, пайхаммарлар намаз эте деп айтып, къабурларына сав деп айтып. Шо саялы биле-биле туруп шо эшитегенни, Аллагьгъа амик тилемеген, къардашларым, Расулуллагьгъа амик тилеген. «Я Расулуллагь, Аллагьгъа тиле, бизге аш берсин», – деген маънада тилеген. Ону биз англамайлы, бу эсе ана адашабыз. Къарагъыз, къардашлар, бу ачбыз дегенде ач къалгъан да, къалмагъан. Бир аз заман да гетмей, бир адам гелген, Мадинада яшайгъан, къуллукъ этеген адам. Эки къыйырында бир гиччи яш да болгъан. Бизлени корзинадан ашлар алып гелген, емишлер алып гелген. Бу адам айтгъан: «وقال شكوت إلى النبي عليه الصلاة والسلام فرأيته في النوم فأمرني بحمل شيء إليكم». Мен Расулуллагь алейгьиссалату вассалам тюшюмде гёрдюм дей. Ал пайхаммар магъа буюрду дей, сизге аш алып гелсин деп айтып. Къарагъыз, къардашлар. Муну гелтире имам аз-Загьаби. Имам Загьаби уллу алимлерден, къардашлар. Историяны язгъан алимлерден. Нете, бу алим адам ширк историялар гелтирерми бизге? Если многобожие болгъан буса, гелтирерми бизге булай уллу алимлер? Онча да ревностный адамлар динге. Къарагъыз, къардашлар, Расулуллагь магъа буюрду деп айта, тюшюнде гелип, шу адам магъа аш алып гелсин деп айта. Неге? Неге тюгюл, о адам Аллагьгъа амик тилемеген чи огъар. Огъар тилеген Расулуллагь деп айтып, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Оьзю тилеген болгъан буса, башгъа гьадислерде айтагъанлай, инсанны гюнагьлары саялы Аллагь дуагъа жавап бермей къоймагъа. Дуа этме деген зат тюгюл, къардашлар. Шу ерни англагъыз, адашмагъыз. Дуа этмеге тарыкъ. Тек Аллагьны валиси бар тура, биз возможностьну упускать этмей, шогъар да тилемеге, иншаллагь, яхшы болажакъ. Аллагь ону юреги таза экенге, яда пайхаммарны, яда валини юреги таза экенге, Аллагь ону дуасына озокъда жавап бережек. Аллагь Къуранда айта, къардашларым: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. صدق الله العظيم». Аллагь айта, къардашларым, эгерден инсанлар оьзлеге зулму этип, ай, гюнагьлар этип, сени янынга гелсе, гьей Аллагьны элчиси, дей, пайхаммаргъа айта тура Аллагьу Таала, саллаллагьу алейгьи ва салламгъа. Сени янынга гелсе шолар, дей, гюнагь эте туруп, шолар, дей, Аллагьу Таала гюнагьлардан гечмекни тилесе, дей, ва сен де пайхаммар да болуп олагъа тилесенг, дей, Аллагь шоланы гюнагьларын гечежек, Аллагь рагьмулу Аллагьдыр деп эсгерген. Къарагъыз, къардашлар, пайхаммаргъа гелип, Аллагьдан тилей ва пайхаммар да олагъа тилей деп эсгерген Къуран аятда. Сурату Ан-Ниса, 64-нчю аят, билмеге сюегенлер бар буса. Гьали бу Къуран аятны бизге тафсир этегенлер кимлердир? Уллу алимлер, къардашларым. Булар не историялар гелтире? Бир историяны гелтире, Ибну Касир айта оьзюню тафсиринде: «Мен, дей, пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къабуруну янында олтургъан эдим», дей. Бу Утби деген адам эсгере муну. Ибну Касир гелтире Утби деген адамны. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къабуруну янында олтургъан эдим, дей. «فجاء أعرابي», бир бедуин адам гелди, дей. Ва айтды дей: «Ассаламу алейка, я Расулаллагь. Аллагьны саламлары болсун, гьей Аллагьны элчиси. Мен Аллагь Къуранда айтып эшитдим», — деп шу Къуран аятны эсгере ва айта: «Ва къад жиътука мустагъфиран ли занби, мусташфиан бика ила Рабби». Мен, дей, оьзюм гюнагьларым саялгъа Аллагьдан тилеме гелдим, сенден шафаат излеме гелдим, я Расулаллагь. Аллагьу Таала бакъгъан якъда кёмек излеп гелдим сенден табаракъ деп айтгъан шу адам, бедуин адам. Шу Къуран аятны да эсгерип. Аз заман къалмай бу стихлар да охугъан, бу шиърулар да охуп, аз заман къалмай бу Утби деген адам юхлагъан. Бу тюшюнде гёре. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Я Утби, гьей Утби», — дей Пайхаммар айта бугъар, саллаллагьу алейгьи ва саллам, «илгьакъил аърабийя. Бар, тез оз шу адамны, бедуинни, фабашширгьу анналлагьа къад гъафара лагьу. Сююнч бер, Аллагь ону гюнагьларындан гечди», — дей. Къарагъыз, къардашлар, Аллагь гюнагьларын гечди. Расулуллагьгъа не маънада тиледи о? «Я Расулаллагь, сен пайхаммарсан, биз саялы тиле», — деп тилеген. Биле-биле туруп эшитегенни къабурда. Бу историяны, къардашларым, муна гёрме сюегенлер гёрюп боласыз, 24 уллу алим эсгере. Бизин юртдагъы, бизин шагьардагъы алимлер тюгюл, къардашларым. Муну историяны эсгереген 24 алим, уллу алимлер. Имам Навави, Ибну Касир, Ибну Къудама, Абул Фаражил Жавзи, кёп уллу алимлер бар, къардашлар. Атларын бир керен де оьмюрюбюзде эшитмеген. Тек уллу китапларда гелип турагъан сёзлери. Шо алимлер многобожие болгъан буса, шу история пайхаммаргъа барып тилемеге гелтирерми оьзюню китапларына? Барыбызгъа да сорав. Валлагьи, биллагьи, гелтирмесе. Олардан динге бек жаны авруйгъан ким бар эди? Бизми эдик, къардашлар? Тюгюлбюз. Оланы жаны бек авруй эди динге бизден эсе. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Ма наъбудугьум илла лиюкъаррибуна илаллагьи зулфа». Гьали булар бизин сравнивать эте, мекканский мушриклер булан сравнивать эте. Биз къабурлагъа барып тилейбиз деп айтып, мекканский мушриклер булан сравнивать эте, Къуран аят айта. Бу мекканский мушриклер айта болгъан: «Биз олагъа ибадат этмейбиз, бизин Аллагьгъа олар ювукъ этсе тюгюл эсе», — деген. Гьали Аллагьгъа ювукъ этсе тюгюл эсе деп, шолагъа ибадат этебиз деген. Къардашлар, ибадат деген сёз бар шунда, къарагъыз. Биз ибадат этебиз деген олар. Биз айтмайбыз чы ибадат этебиз деп оьлгенлеге. Шо разницаны билмеге тарыкъ. Биз барып огъар дуа-аманат этебиз. А мекканскийлер барып тилей болгъан. Шу ерде, къардашлар, шу ерде бек гьакъыллы адам, ойлашып болагъан адамгъа бек ойлашма зат бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабасы Ибну Умар, Умар асгьаба уланы не деп айтгъан? Бухариде гелген токъташылгъан гьадис. Харижи, эни, динге къаршы чыкъгъан адамланы аламатлары дей, признаклары. Мушриклеге тюшген Къуран аятны бусурманлагъа къоллай дей. Муна, къардашлар, мушриклеге тюшген, мекканский тюшген адамлагъа муна айта чы олар: «Биз ханчлагъа къуллукъ этейик, Аллагь бизге, олар бизин Аллагьгъа ювукъ этсин», — деп. Шо Къуран аятны бизге къоллай, къардашларым. Муна тутулгъан шунда аламатлары, къардашларым. О саялгъа бек сакъ болугъуз. Хавариж деген айтагъан течение бек опасный зат. Шонда гириш къалма, шонда гиришген адам, Расулуллагь айта, кёбюсю чыкъмажакъ шо ёлдан дей. Сакъ болмагъа тарыкъ биз де шонда. Дагъы да айта олар, бизге эсгерегенде: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва ма анта бимусмиин ман фил къубур». Сен къабурдагъы адамны эшитдирип болмажакъсан деп бизге Къуран аят гелтире, къардашлар. Бирев де маънасын чечме сюймей ону. Алимлер бизге ону маънасын бере чи, тафсирлер этегенлер. Онда айта: «Ай, адамланы юреклери оьлгенлер, динни къабул этмейгенлер, сен эшитдирип болмажакъсан», — не маъна деген, къардашлар. Огъар далил затдыр десегиз, Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Масалуллази язкуруллагьа валлази ла язкуругьу масалул гьаййи вал маййит». Аллагьны эсгереген адамны мисалы да, Аллагьны эсгермейген адам мисалы да сав ва оьлген адам мисалыдыр дей. Къарагъыз, сав ва оьлген адам мисалы, Аллагьны эсгереген, Аллагьны эсгермейген адам. Шо Къуран аят шонда оьлген адамны гьакъында айтмай, къабурдагъы. Онда айта, динни къабул этмеген адам, Аллагьны эсгермейген адамны айта. Пайхаммаргъа айта Аллагьу Таала: «Сен болмажакъсан, дей, динни къабул этмеген адамны эшитдирип», — дей. Ай, истинаны къабул этмежек дей, гьакъ ёлну. Шо саялы, къардашларым, кёп далиллер бар. Геч къоюгъуз, эгер де мен узакъ айтдымса. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин.